trahando duro 6 siman caba den un training intensivo pa Road to Bellator 268, unda cu ta bay tin Julius y Yudi Fedor Emelianenko cu ta bringando pa e titulo y ta bay ta un cartelera basta grandi. Bellator ta di dos compania mas grandi cu tin den mundo di mixed martial art y mi ta sinti mi hopi orguyoso cu mi por ta representando Aruba den un di eventonan mas grandi cu tin na mundo y nos por saca cara, demostra tambe cu Aruba tin e capacidad y e calidad pa competi den e nivel profesional aki. Ki dia e evento, e pelea aki tuma lugar na Aruba tambe nos por wak? Si, e evento ta tuma lugar dia 16 di october, e ta bay ta na Arizona. Si, na Aruba, den man di Aruba.tv, nos ta bay tin conhunto cu Drive-In, nos ta bay por ponele den pantaya grandi. Bosnan na Aruba por bin cu boso bandera asisti wak Meliar competi, haciendo historia un biaha mas den mundo internacional di mixed martial art. Nos lo ta bay tinele den big screen di Drive-In. E ta bay ta portanan ta habri for di 6 or. E mi mes pelea nos lo ta bringando rond di un 8 or, pero nos ta bay tin para DJs entertainment nan, algo pa tin leuk pa e hendenan. Y e ta bay ta un anochi, ja, basta basta leuk, basta intense cu loke ta ban den parti di mundo di mixed martial art, pasobra mi ta prome atleta local y den Caribe cu ta yega den un nivel profesional asina alto. Ke men, ja, awor cu nos ta bay pa marca historia. Conta nos di loke bo ta haciendo awor aki na Brasil, pasobra bo ta na Brasil y bo ta bezig ta preparando pa e pelea. Si, ultimo bia cu mi a competi den Bellator, mi a cay cortico door cu door di COVID nos no ta tin e toolsnan suficiente pa nos por a prepara. Mi tata kier haci mi camping na Aruba, pero e problema mas dificil cu nos tin na Aruba ta e manpower. So e bia cu mi a bin Brasil pa prepara, mi ta 6 siman aki bon, un training basta intensivo den bou di Team Nogueira, cu ta conoce como e president di ambassador di UFC na Brasil, hunto cu Wanda Valverde, cu ta e head coach. Nos ta preparando basta intense cu pa e competencia aki, anto bra e trainingnan ta surgi casi tur dia. Nos ta treinando 3 bia pa dia. Nos tin diferente tipo di hendenan cu ta yudando, cu ta parti di floor, wrestling y tambe boxing y loke tin cu haber cu e mixed martial art mes. Pero awor aki nos ta basta bon all around y nos ta cla pa demostra cu Aruba tambe por competi den nivel profesional. Señor Meliard, conta cu e competidor mes, señor Javier Torres, con bo ta wak, kico ta bo expectativa, no? Well, Javier Torres ta un tremendo atleta, e ta un guy cu tin hopi experiencia, tin hopi pelea. E ta, segun mi, tin como di 5 o di 6 pelea profesional. Nos ta bezig ta preparando un bon strategie plan P. E ta un guy cu ta bien dilanti, e ta tira hopi punch, e ta hopi bon, e ta un fa preto den judo, fa preto den jiu-jitsu, e ta un jiu-jitsu black belt tambe. Ke men mi ta bay tin mi man basta completo cu nele dia 16 di october, pero ja, mi tin fe den mi trabou, mi tin fe den mi mes y mi trabou duro lo paga dia anochi y mi lo bin cu victoria pa Aruba. Mi ultimo manera mi bisa, m'a cay cortico, mi merece demostra cu Aruba tambe por. Nos ta trahando duro pa esey y mi ta 100% mi lo bin cu victoria pa Aruba dia 16 di october contra Javier Torres. Bo invitacion pa Aruba aki sigui bo pelea dia 16 di october. Prome cu tur cos, mi ke duna un danki na mi sponsors nan cu haci esaki posibel, pasobra sin nan mi no por ta aki nan. Nos tin e prome cu tur cos Fast Delivery, que duna e gran meneer Helder, Gigi Helder, un danki, Balashi de Veer, un danki, tur mi otro sponsor, Lotto, Gobierno di Aruba, Kai Real Estate, Boat Fishing, tur e otro company, Pauli. Tur e otro kompanianan ku a yuda mi bin akinan pasobra e sport aki ta un sport hopi difísil, ta rekerí hopi preparashon, pero sin manera ku mi a bisa último último biaha mi a kai kòrtiku dor ku nos a prepará na Aruba dor di e covid nos no ta nos no ta tin e fondo sufisiente pa nos por a bin. Awor aki nos a purba di kokochá aki aya pa nos por a sera un fondo chikitu ku mi por a bini pa mi por a bin prepará ke men. Sin e sponsorsnan nos no por hasi esaki posibel. Ke men e e e prome ku tur kos mi ke duna nan nan un danki. Na tur e hendenan ku ta sigui mi na Bennett Academy mi ke invitá tur e hendenan na Aruba tambe. No ta Melia ta bringa dia 6 di oktober, ta Aruba ta bai kompetí. E ta bai ta un national day. Sali bin ku bo bandera, bin na drive-in. Bin wak e kompetensia aki, bin wak Melia partisipá unda ku mi ta meki mester un bia mas. E no ta bai ta fásil, e ta bai ta algo duru, pero nos ta bai mustra ku trabou duru ta paga. Bin apoyá Melia i Aruba dia 16 di òktober nos ta bai saka kara na Arizona un bia mas. Okay? I pa 24 ora tambe un danki pa semper sostené nos talentonan lokal. Bo e ta hopi importante e tremendo trabou ku boso ta hasiendo pasobra sin boso no tin nos. Anto dor di boso nos por trese informashonnan pa Aruba ku ta pending pa e kompetensia aki ke mi ke duna un gradisimentu na 24 ora pa e tremendo trabou ku nan ta hasiendo i e pasenshi tambe pasobra e konekshon di Aruba pa Brasil e ta tiki difisil pero boso nan ta make it happen. Ke mi un danki na boso tambe.